Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut i ddefnyddio y rheol cosine i ddarganfod hydoedd ochrau mewn triongl. Felly, gadewch i ni ystyried yr enghraifft yma i gychwyn, sy'n gofyn iddyn ni gyfrifo hyd yr ochr x, ble mae x yn byw yn fan hyn yn y triongl ABC sydd ar y sgrin. Be dyn ni'n wybod amdano y triongl yma? Wel, dyn ni'n gwybod fod maint yr ongl A fawr yn 40 gradd. Dyn ni'n gwybod fod hyd yr ochr sydd yn mynd o A fawr i B fawr yn 5.7 cm. A dyn ni'n gwybod fod hyd yr ochr sydd yn mynd o A fawr i Ec fawr yn 7.5 cm. Nawr, gan fy mod i yn y cwestiwn yma yn gwybod hyd dau o ochrau y triongl, a hefyd maint yr ongl sydd rhwng yr ochrau, dwi'n gwybod fy mod i'n gorfod defnyddio y rheol cosine i ddarganfod hyd yr ochr x. Ac felly, i gychwyn ateb y cwestiwn yma, mae sgwennu allan y rheol cosine ar gyfer y darganfod ochr, A fach di sgwario yn hafel i B fach di sgwario, adio C fach di sgwario, tynnu 2BC cos A fawr, sydd yn golygu tynnu ffwrdd 2 lluosi B fach, lluosi C fach, lluosi cos A fawr. Nawr, mae'r llythrennau bach, A fach, B fach a C fach, yn cyfeirio at ochrau yn y triongl. Mae'r ongl A fawr yn fan hyn yn pwyntio at yr ochr gyferbyn A fach. Mae'r ongl B fawr yn pwyntio at yr ochr gyferbyn B fach, a mae'r ongl C fawr yn pwyntio at yr ochr gyferbyn Ec fach. Nawr, yn y triongl yma, dwi yn gwybod maint ongl A fawr, mae'n 40 gradd, ac felly, be fydda'n neud ydy amnewid yn syth fewn i'r fformiwla yma, sydd yn cael ei reid ar dudalen 2 papur arholiad Tygau. Felly, A fach yn yr achos yma di X fach, felly x di sgwario, neu gychwyn hefo. Mae hwnna'n hafel i B fach di sgwario, 7.5 di sgwario. Adio C fach di sgwario, sydd yn 5.7 di sgwario. Tynnu wedyn 2 lluosi efo B fach, sydd yn 7.5. Lluosi efo C fach, sydd yn 5.7. A lluosi efo cos yr ongl A fawr, cos 40 gradd felly. I weithio allan gwerth x di sgwario, neu estyn cyfrifiannell allan. A neu deipio wan beth sydd ar ochr dde yr hafaliad yn llawn. Mae gen i fi 7.5 di sgwario, adio 5.7 di sgwario. Tynnu ffwrdd wedyn 2, lluosi efo 7.5, lluosi efo 5.7, lluosi hefo cos 40 gradd. X di sgwario felly yw yr rhif ni'n weld ar sgrin y cyfrifiannell, 23.2432 dim 11. I weithio allan x i hun, yr hyd yn y triongl dwi eisiau i gyfrifo, dwi angen cymryd ail isradd o'r rhif yma nawr, felly ail isradd o 23.2432 dim 11. Na i droi at y cyfrifiannell i weithio hwn allan, na i weithio allan ail isradd o'r rhif yma, sydd ar gof y cyfrifiannell, felly na i bwyso answer i gael yr ateb sydd yn cof y cyfrifiannell. Ail isradd o'r ateb yna felly, yn mynd i fod yn llawn yn 4.8212214. Os dwi'n penderfynu talgrynu i ddauledegol, 4.82 bydd yr ateb efo hyn. Mae'r uned yn mynd i fod yn centimetr, dyna sydd yn y cwestiwn greiddiol. Felly 4.82 centimetr yw x yn gywir i ddauledegol. Dyma ni gwestiwn arall, sydd eto'n gofyn iddyn ni gyfrifo hyd yr ochr x. X yn byw yn y triongl yma, rhwng A fawr a C fawr. Ac yn y cwestiwn yma, dyn ni'n cael hyd yr ochr AB, 6 metr, hyd yr ochr BC, 9 metr, a dyn ni'n cael yr ongl yn B fawr, 139 gradd. Nawr eto, gan fy mod i wedi cael 2 o'r ochrau, 6 metr, 9 metr, ac yr ongl sydd rhwng yr ochrau, dwi'n gwybod i ddefnyddio'r rheol cosine yn fan hyn i ffeindio hyd yr ochr x. Ac felly eto, cychwyn drwy sgwennu allan y fformiwla. A disgwario am B, disgwario y C, disgwario tynnu 2BC cos A fawr. Nawr fan hyn, dydy'r fformiwla ddim cweit yn cyd-fynd hefo'r triongl dwi wedi gael. Oherwydd wybodaeth dwi wedi gael yn y triongl yma ydy maint yr ongl B fawr. Mae'r fformiwla yn defnyddio A fawr. Felly, be dwi'n gwneud yn hyn ydy dwi am newid y fformiwla yma gyfer rheol cosine. Dwi am gylchu o amgylch y newid yna drwy newid A fach i fod yn B fach,
B fach i fod yn C fach a C fach i fod yn A fach. A gwneud yr un fath hefyd efo'r llythrennau mawr. Felly, mae A di sgwario, mynd i fod yn B di sgwario, newid i fod yn B di sgwario. Mae hwnna'n hafel i nid B di sgwario, ond newid i fod yn C di sgwario. A dio nid C di sgwario, ond newid i fod yn A di sgwario. Tynnu ffwrdd wedyn 2, nid B ond C, nid C ond A, a wedyn nid cos A fawr, ond cos B fawr. Mae'r fformula yma rwan yn gweithio efo'r triongl dwi wedi gael, oherwydd dwi yn gwybod maint yr ongl B fawr, 139 gradd. A hefyd, dwi angen ffeindio hyd yr ochr B fach, dyna sydd ar ochr chwith y fformula. Am newid i fewn felly, yn y fformula yma, gaf i gael just labelu yr ochrau, A fach yn fan hyn, C fach yn fan yma. B fach di sgwario felly, X di sgwario, mae hwnna'n hafel i C fach di sgwario, 6 di sgwario, a dio A fach di sgwario, 9 di sgwario. Tynnu ffwrdd 2 lluosi C fach sydd yn 6, lluosi A fach sydd yn 9, lluosi cos B fawr sydd yn cos 139 gradd. Eto, i weithio allan gwerth X di sgwario, gwaith i'r cyfrifiannell. Mae X di sgwario am dio'n hafel i 6 di sgwario, a dio 9 di sgwario. Tynnu ffwrdd 2, lluosi 6, lluosi 9, lluosi cos 139 gradd. Mae X di sgwario felly, jyst o dan 200, 198.586,347. Ac eto, fel nes i gynt yn awr, mae angen defnyddio ail isradd i weithio allan hyd yr ochr X. Ar y cyfrifiannell, eto, ail isradd o'r atab, dwisio. Ac i ddau ledegol tro hyn, mae'n dod yn 14.9, a tro yma, bach yn ofalus o'r unedau nid centimedr tro hyn, ond metr. Mae'r ateb yna eto yn gywir i 2 ledegol. Cyfle nawr iddo chi roed cynnig ar y math yma gwestiwn. Ceisiwch gyfrifo hyd yr ochr X ar gyfer y ddau driongl sydd ar y sgrin. Unwaith iddo chi ffeindio'ch ateb eich hun, cymharwch nhw wedyn yn erbyn yr atebion cywir sydd yn nawr yn cael ei dangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.